Gyda chi ni wyddio. Diolch yn y Dio Dduw am unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal, ni'n gofyn am dy bresenoldeb i'w gael ei deimlo gan bob yr un. Tywallt ysbryd arnom, tyr dim plith. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant i'n hardwydd Iesu Grist. Amen. Wel, croeso i Gapel y Rhath, ein noson o Garolau arall. Maen nhw'n agosau, yn siŵr bod ni'n cael nhw bob mis. Yn teimlo fel bod ni'n cynnal ein gwasanaeth ni yn fusol, ond mae blwyddyn wedi mynd heibio ers yr un diwetha. Felly, croeso i chi i'r oedfa. Fe fydd na luniaeth drws nesaf ar ôl y gwasanaeth, felly dilynwch pobl ffordd na. Byddwn ni'n mynd trwyddo i'r neuadd a fydd na gacennau ac yn y blaen yn y neuadd. Iawn, gadewch ni ddechrau. Wel, y drefn fydd, mae'r trefn lan fyna, fyddwn ni'n sefyll i rai geistedd i eraill. Bydd na ddarlleniad a neges byr ar y diwedd. Felly dyna'r patrwm y noswaith. Gen ni ddechrau drwy ganu Carol rhif 19. Ac meddwl am llynedd, ac dwi ddim yn gallu cofio, sicr dwi ddim wedi gwrando ar yr gwasanaeth llynedd ar-lein. Dwi ddim yn licio clywed fy llais o gwbl, felly dwi ddim wedi wneud. Ond bydde wedi bod yn ddiddorol i weld ambell i beth gafodd ei ddweud am cyflwr y wlad. Mae'r nos yn ddi. Mae'n reit ddi, ond dwi. Mi roedd yn ddi iawn llynedd a'r flwyddyn cyn. Pwy fydde wedi dychmygu bydde fe mor wael erbyn nawr a'r holl bethau gall ddigwydd. Mae yna lot o ofnau yn does. Mae gwrando ar y newyddion yn frawychus ac mae yna anobaith. Ond mae'r garol yma, mor hyfryd, yn wedig y linell olaf yma yn y bennill gyntaf. Yn y ddarllen y bennill, mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes, un seren sy'n y nef, a nynau'n croesi maes a bryn i'r fan y gorwedd ef, holl obaith dyn yw ef. A be mae'r Beibl yn dysgu ni yw, does dim gobaith unrhyw le arall. Dyna be mae'r Beibl yn dysgu. Sef arall yn credu na, dwi'n credu, os ewch chi unrhyw grefydd arall, hyd yn oed o fewn Cristnogaeth. Bydde pobl sy'n honni bod yn Gristnogion ddim yn dweud hynny, ond dyma be mae'r Beibl yn dweud, does dim gobaith i enaid neb tu fas i Iesu Grist. Na, mae hwnna'n ddweud mawr, ond dyna be mae'r Beibl yn ei ddysgu, dyna beth ni'n credu fan hyn yng Nghapel y Rhath. Felly, mae yna obaith bywiol iawn yn yr efengil. Felly, gen ni ganu'r carol yma, gen ni weld beth ni'n neud o hon, sefyll i ganu mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes.
Gawn ni aros ar ein heistedd I ganu y Garol nesaf, rhif 29. Carol rhif 29, wel dyma'r newydd da, alawyn ychar cla Meseia gad. Alpha ac Omega yw, a chibwr dynol ryw, fe'n dŵg i'r nefoedd wyw at ddiw ein tad. Ond am eiriau unwaith eto, tybed beth yw eich diffiniad chi o'r rheswm y dath Iesu Grist i'r byd? Cwestiwn cyn hynny, falle, ydych chi'n credu dath Iesu Grist i'r byd? Mae hwnna'n rhywbeth arall yn dweud. Achos pan chi'n sôn am gymeriadau hanesyddol, I ni'n credu bod nhw, ni'n clywed am brenhinoedd ac yn y blaen, ac ni'n cymryd yn ganiataol bod nhw wedi bodoli, ac wedyn ni'n dod I rhyw feisydd crefyddol, ac yna siwr o fod byddwn ni'n tybio fydd y mwyafrif o bobl yn credu bod un fel Iesu Grist wedi troedio'r ddaear yma. Y cam wedyn yw, a oedd e'n fab I ddiw? Nawr, ni'n credu I fod yn fab I ddiw. Mae'r prawf yn ddiamheol. Does dim cwestiwn mae peth. Dwi'n mynd I fynd ar hyd y trywydd yna, ond dwi'n fwy na pharod I drafod gyda unrhyw un ar ôl. Mae'r ystadegau yn gweiddi allan. Mae'n amhosibl i'r Iesu, i'r cymeriad hanesyddol, ffeithiol Iesu Grist, fod yn unrhyw beth, ond yr hyn mae'n honni fod. Mae'r proffwydoliaethau yn anhygol. Mae'r ystadegau, mae'r rhif yr rhif awr. Ond pam felly, os yw Iesu Grist, ac yn credu fod yn fab I ddiw wedi dod i'r byd yma, pam dath i'r byd yma? Achos mae'n dweud fan hyn, a dyma be mae'r Beibl yn dweud, a chibwr dynol ryw, fe'n dŵg i'r nefoedd wyw at y ddiw ein tad. Nawr dyna beth yw'r prif neges y Beibl, yw fe ddath Iesu Grist I achub dyn. A hwnna'n golygu bod angen achub arno ni, o'n pechod ac o farn. Dyna be mae'r Beibl yn dysgu. A dyna pam ni newydd ganu holl obaith dyn yw Hynny yw, fe yw'r unig un sydd yn gallu delio gyda'r fath broblem. Ond fe sydd yn dod â ni at Dduw, fe sydd yn arwain ni i'r nefoedd. Ac felly dyna'r pwysigrwydd hanes y geni, a dyna pam I ni'n dathlu'r Nadolig, dyna pam I ni'n canu cyrolau. Nid dod i'r byd I roi esiampl I ni sut I fyw. Nid dod i'r byd I ddweud oedd ni'n bod â obaith os I ni'n neis yn gilydd. Dim dyna beth mae'r Beibl yn dysgu. Dyw'r Beibl ddim yn dweud, fedrwn ni ddim copio Iesu Grist. Dyw ddim yn bosib I ni ddilyn ni esiampl Mae e'n berffaith. Be mae wedi dweud? Mae wedi dod i'n hachub ni. Mae wedi dod I rhoi achawdwriaeth I ni. Nawr fe gyffyrddwn ni hwnna nes ymlaen, ond gen I ganu y garol yma. Gen I aros ar un heistedd, Carol rhif 29, wel dyma'r newydd da, ac mae yn newyddion da. 29.
annog fi anghofio. Just checio bod chi wedi cael, os ych chi heb cael copio'r calendar, cofiwch dod i ofyn I fi neu rhywun yn y cefn am gopi. Hefyd, gwahoddiad i'n gwasanaeth wythnosol yng Nghapel y Rhath yma, bob pnawn dydd Sul, am hanner awr 3 oedfa bregethau traddodiadol. Bydd ni'n canu emynau, darlleniad o'r Beibl ac yn pregethu. Felly, oedfa bob Sul, ar y cefn, mae'r cod yna lle chi'n gallu mynd i'r wefan. Mae nhw gyd yn fyw ar y we ac hefyd chi'n gallu gwrando ar rhai dros y blynyddoedd. I'ch atgoffa chi hefyd ar noswyl y Nadolig, mi roedden ni'n arfer cynnal oedfa am 11:15 o gloch y nos, noswyl y Nadolig, I groesawu'r Dolig. Ond mae anodd I bobl dod mas ac felly ers Covid benderfynon ni cario ymlaen I wneud ar-lein yn unig. Felly mae'r oedfa honna dim ond ar-lein. Ond os ych chi yn meddwl beth I wneud ar noswyl y Nadolig, a falle plant, os oes plant ych chi'n y tŷ a bod nhw ddim yn setlo, wel, trowch y we ymlaen a fe gewch chi'n gwasanaeth ni. Fydd yn croesawu'r Nadolig. Felly oedfa fer, 11:15, gorffen am hanner nos. Felly mae hwnna i'w gael, ond os ych chi ddim yn gofel I fynd yna, ydych chi teipio Capel y Rhath mewn i'r cyfrifiadur, neu ydych chi tynnu llun o hwnna ar y cefn a fydd yn mynd â chi syth yno. Felly cymerwch rai o'r una ar y diwedd hefyd. Iawn, gen I ganu carol arall, carol rhif 7. Cyd seiniwn lawen gan, mewn hwyl yn fawr a man, ac na fydded neb yn drist heddiw ganed Iesu Grist. Carol rhif 7, gen I sefyll i'w chanu. na bennill olaf na, nid rhaid ofni angau di. Dyna I chi eiriau. Mae angen ofni angau, does dim cwestiwn am y peth, mae y peth mwyaf gall unrhyw un I wynebu. Ond be mae'r Beibl yn ei ddysgu, does dim angen ofni fe yn yr arglwydd Iesu Grist.
Fe yw ein gobaith ni, fe yw'r unig gobaith, daeth i'n hachub ni o farn o golledigaeth. Dyna'r neges, dyna yw'r holl bwrpas iddo fe ddod. Petai e ddim yn hynny, bydd ddim lot o bwrpas i ni gynnal gwasanaeth Garolau, Noson o Garolau fel hon. Mi fyddwn ni siwr o fod, mae'r term Carolau bellach yn cael ei ddefnyddio, dwi'n credu, ar gyfer cynnion pop, nadoligedd, pob math o bethau. Felly dyna be fyddwch chi'n cael siwr o fod, yw cael rhywbeth o cwbl o gynnion nadoligaidd, a falle cynhwyllau a goleadau lliwgar, a neu chi deimlo neis, a cael bwyd bach blasus ar y diwedd. Dyna be fyddwch. Dim dyna'n pwrpas ni fan hyn. Pwrpas ni fan hyn yw i ddweud pam dath Iesu Grist. Fe ddath i'n hachub ni. Fe ddath dynnu ofn y beth. Mae'n meddwl am gamu o fywyd i farwolaeth. Mae'n beth anferth. Mae'n un o'r pethau fwyaf anodd allwch chi ddychmygu. Ac i weld falle bod rhai wedi cael y profiad yna. Mae i weld yn rhywun yn mynd o fyd amser i dragwyddoldeb. Mae'n ysgytwo, mae'n siglo chi. Mae'n beth mawr. Ac mae'n mynd yn y gobaith bod chi wedi bod yn ddigon da. Dwi'n gwybod sut mae unrhyw un gallu gwynebu yna. Ond dyma pam dath Iesu Grist i tynnu'r ofn y bedd i ffwrdd. Fe dynodd e'r ofn o'r peth i ffwrdd. Mae wedi peri ni, mae wedi talu'r pris. Ni newydd ganu hwnna, mae'n Carol yn barod. Mae wedi talu'r pris. Mae wedi bodloni diwetad. Mae wedi dweud, dwi wedi cael y gosb yn eich lle chi. A dwi'n fodlon eich maddau chi. Ond mae rhaid chi ddod ata i. Mae rhaid chi fy ngheisio fi. A mae'n dweud, nid rhaid ofni angau di, Iesu Grist a'n tywys fri, mae'n tywys ni i'r nefoedd. Geilw ar holl y ddynol ryw, ato ef i ddod i fyw. Dyna beth yw'r holl neges. Mae'n mor glir, mae'n y Beibl trwy ddo fe gyd, o'r dechrau i'r diwedd. Mae'n yn y Carolau ni'n canu, rai Beibledd hynny yw. Mae'n mor glir. Geilw ar holl y ddynol ryw, ato ef i ddod i fyw. Ganed ceidwad mwyn. Mae'n achubwr. Ganed ceidwad mwyn. Wel, gadewch i ni ganu Carol rhif 23 o tyred di Emmanuel a dato drwy mai Israel sydd yma'n alltid unig trist hi ddydd ddatgyddiad Iesu Grist. Carol rhif 23. Gwni aros ar ein heistedd i ganu hon.
Dwi ddim yn rhyfedd, dwi yn credu bod mae Dyw yn gallu arwain yn dyw e, mae yn arwain. Ac yn draddodiadol pan dwi'n dewis y cyrolau, dwi ddim yn mynd trwyddyn nhw yn fanwl cyn a meddwl achos bob tro i chi'n cyflwyno Carol neu Emyn, mae yna rhyw linell yn dod ac yn eich taro chi, a mae rhyw thema yn aml yn dod, ac doedd e ddim yn fwriadol felly, ond i ni newydd sôn am ofni'r bedd, ac yna mae'r ail bennill. Rho fuddugoliaeth trwy dywedd ar uffern ddofn ac ofn y bedd. Ac yna'r bennill nesaf, y ddwy linell olaf, o gwasgar ddi gymylau braw a chysgod angau gilia draw. Mae'n mynd i gilio. Mae'r ofn yn mynd, mae'r cysgod yn mynd yn Iesu Grist. A dyna i chi'r sicrwydd sydd, dyna pa mae e mor gyffroes. Does neb arall yn cynnig hwnna. Does dim crefydd arall yn cynnig e. Dwi ddim yn credu bod Cristnogaeth modern yn cynnig e chwaith, ond mae'r Beibl yn cynnig e. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn cynnig tynnu'r pechod i ffwrdd, tynnu ofn i ffwrdd, tynnu'r cysgod i ffwrdd. Dyna pam mae fe yw holl obaith ddynol rhyw. Fe yw ein gobaith ni. Ac mae e yn addo ein tywys ni'r nefoedd. Dyna yw'r thema'r Nadolig. Mae pawb yn meddwl am thema'r Nadolig yn yr oes i ni'n byw yn ni fel babi bach ac yna mae wedi ehangu bob math o beth eraill hefyd ac mae rhyw gyfnod bach braf. Ond mae'r neges yn ddifrifol iawn, mae yn un ysgytwol iawn. Fe ddath Iesu Grist i farw. Dyna oedd y pwrpas y geni. Fe ddath Iesu Grist cael ei eni mwyn iddo fe farw. Doedd dim pwrpas arall. Oedd popeth yn y canol yn profi pwy oedd e. Yr oedd ei fywyd e yn profi mai fe oedd mab Duw. Yr oedd ei athrawiaeth e yn profi mai fe oedd mab Duw ac yn pwyntio at yr efengil, ond oedd e gyd yn pwyntio at y groes a bydde fe yn marw. Mae'r farwolaeth yw prif neges Iesu Grist, a dyna yw prif neges y Nadolig. Fe ddath e mwyn marw. Ond mae rhaid i ni ddathlu ei enedigaeth e, achos petai ddim wedi geni, bydde ddim wedi marw. Felly rhaid iddo fe cael ei eni, mwyn fod yn ddyn, mwyn marw. Ond oedd ei farwolaeth e yn agor y ffordd i'r nef. Dyna beth ni newydd bod yn canu llawer amdano. Wel, cyn i ni ganu'r garol nesaf, mae darlleniad byr o'r efengil nôl Matthew, y benod gyntaf, darn cyfarwydd iawn. Matthew, penod 1, adnod 18 at ddiwedd y benod. A genedigaeth yr Iesu Grist oedd fel hyn. Wedi dyweddio Mair, ei fam Ef a Joseph, cyn ei dyfod hwy ynghyd, hi a gafwyd yn feichiog o'r ysbryd glân. A Joseph ei gŵr hi gan ei fod yn gyfiawn ac heb chwennych ei gwneithir hi yn siampl, a welltysiodd ei rhoi hi ymaith yn ddirgel. Ac efe yn meddwl y pethau hyn, wele angel yr arglwydd am ddyngosodd iddo mewn breuddwyd, gan ddywedyd Joseph mab Dafydd, nac ofna gymryd Mair dy wraig, o blegyd yr hyn a genhedlwyd yn ddi sydd o'r ysbryd glân. A hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu, o blegyd efe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. A hyn o llawneuthbwyd fel y cyflawnyd yr hyn a ddywedwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd, gan ddywedyd, wele morwyn a fydd feichiog, ac a esgor ar fab, a hwy a alwant ei enw ef Emmanuel, yr hyn o'i gyfieithu yw Duw gyda ni. A Joseph pan ddeffroes o gwsg, a wnaeth megis y gorchmynasau angel yr arglwydd iddo, ac a gymerodd ei wraig, ac nid adnabu efe hi, hyd onyd esgorodd hi ar ei mab cyntaf yn edig, a galwodd ei enw ef Iesu. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Nawr, gadewch ni gan ni carol arall, carol rhif 2. A mae rhaid i hon cael ei chanu yn sefyll. Neu fyddwn ni wedi blino lan yn eistedd yn canu hon. Mae'n dôn, wel, mi'n siŵr bod mae'n dôn traddodiadol Cymreig yn siwtio'r garol hon. Nawr, dwi'n credu mai dyma'r garol, ac dylen ni wedi dod o fe dyfu, lle mae ges i gan gyfaill copi o'r 6 pennill arall. Byddwn ni ddim yn canu'r 12 pennill. Ond falle na i wneud e rhywbeth to. Falle na i ddarllen ar bnawn di Sul cyn
cyn canu hi ar y sil rhywbryd. Ond ta beth, dwi heb dod efo heno'n anffodus, ond Carol rhif 2 ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesse yn faban bach, ac mae yna sawl pennill yma, ond pan i ni'n dod i'r bennill olaf, am hyn bechadur brysia. Mae yna frys ond oes, mae e'n bater o frys. Dwi'n dweud hyn bob tro, dwi'n siŵr fod dweud hyn bob sil. Falle fwy felly, nawr bod fi'n 60, chi'n teimlo, wel, mae'r amser yn mynd i, a chi ddim yn gwybod nag eich. Dwi wastad yn meddwl, a fi na Garol arall, noson o Garolau arall, pwy o wedyn ni'n yn gwybod? Dwi ddim yn gwybod, dwi'n yn gwybod os fyddai yma sil. I ni'n clywed am gymaint o bethau sydd yn gallu digwydd yn gyflym iawn. Ac felly, mae'r ofnenau yn real iawn. Maen nhw'n wir yn real. A mor real, fi'n cofio ar un achlysur ges i, o'n i yn y coleg, ac ges i poen yn y bol. A appendix oedd yn byd anferth, ond mae'n beryglus os nad oedd yn cael ei drin, a felly rhithro mewn i'r ysbyty. A dwi'n cofio gorwedd ar y gwely, ac o'n i wedi cael y profiad o'r blaen, o'n nhw'n rhoi y moddion i neu chi gysgu. A maen nhw'n dweud oedd chi gyfri lawr o 10. Chi byth yn mynd heibio 5. Mae e'n brofiad hyfryd, mae e wir yn hyfryd. Chi'n mynd off i gysgu. Ond licen i beth ni'n gallu cysgu fel bob nos. A mynd off yn gloi fel yna. Ond mi roeddwn ni'n gwybod hefyd, mae gen i 5 eiliad, o'n i'n gwybod, dwi'n 5 eiliad sydd â fi. Cyn i fi fynd i gwsg, i drwm gwsg, ac os eith unrhyw beth o'i le. A yw fy NID yn saff. 5 eiliad o da fi, o'n i'n gorwedd na. Tua 19 mlwydd oed o'n i, falle 20, dwi'n cofio. Newydd oedd yn Gristion, chydig o fisoedd, falle blwyddyn ynghynt. Ac o'n i'n gorwedd na, ac o'n i'n meddwl, does dim amser gen i'r rhestru, wel, mae dad yn weinidog, a fi wedi bod i'r capel, dwi'n mynd i'r ysgol sil, dwi wedi gwneud na'r llall. Gwerth dim byd. Ond o'n i'n gorwedd na meddwl, dwi'n pwyso yn llwyr ar fywyd a marwolaeth Iesu Grist. Dyna'r unig obaith sydd gen i. Iesu gysgu. Fel chi'n gweld deffres i, am y blynyddoedd wedi mynd heibio ers hynny. Ond beth dwi hefyd yn gwybod yw, dwi ddim yn cymryd diwrnod yn ganiatol. Ond mae e'n fater o frys. Am hyn bechadur brysia fel yr wyd. Ddim amser i chi wella, fedrwch chi ddim gwella chi na. Fedrwch chi ddim gyrraedd y safon mae Duw yn disgwyl sef perfeithrwydd. Felly i fynd i'r nefoedd, mae rhaid chi fod yn berffaith. Fedrwch chi byth fod yn berffaith. Dyna pam daeth Iesu Grist i'w wneud yn eich lle chi. Mae Iesu Grist yn byw bywyd perffaith yn eich lle chi. Ond mae rhaid chi gael eich cosbi am eich pechod. Mae Iesu Grist wedi cymryd y gosb yn eich lle chi. Dyna pam daeth e. Felly, be mae'n dweud yw hyn, am hyn bechadur brysia fel yr wyd, i mofyn am y noddfa fel yr wyd. Dewch chi ofyn i Grist am iachawdwriaeth, am y feddyginiaeth. I ti yr agorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion, mae'n fod yn golchi chi'n lan, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyd, gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyd. Mae na frys i ddod at Grist. Felly, pan i ni'n canu hyn, ystyriwch y geiriau chi'n ei canu. Ond mae'r Garol i ni'n gyfarwydd iawn i ni'r Cymru. Mae'n hyfryd, mae'r dôn yn hyfryd. Mae'n lot o waith i chanu. Felly, gen i sefyll i ganu Carol rhif 2 ar gyfer heddiw'r bore.
eistedd I ganu'r garol nesaf, rhif 22, o deuwch ffyddloniaid oll dan orfoleddu. 22, aros ar ein heistedd I. Ni aros ar ein heistedd I ganu'r nesaf hefyd, 13 yw'r rhif. Dyma'r dydd y ganed Iesu, dyma'r dydd I lawenhau. Arglwydd nef a ddaeth I brynu dynol ryw a'i llwyr ryddhau. Dath ein prynu ni, sef talu'r pris. Y pris oedd, bydde fe'n rhoi I fywyd. Bydde fe'n marw ar y groes. Bydde fe'n derbyn y gosb gan ei dad. Bydde Duw y Tad yn rhoi cosb tragwyddol ar ei fab Iesu Grist. Yna oedd y pris. Ac mae'n bris anferthol ac ni newydd canu chydig ynghynt. Fe nath e hyn o'i wir fodd. Fe ddath e yn wirfoddol I dalu'r pris. Wel, gydwch ni aros ar ein heistedd I ganu Carol rhif 13. Dyma'r dydd y ganed Iesu, dyma'r dydd I lawen hau.
sylwi ar y ddwy linell oraf, yn y cariad hwn yn nofio boed fe wnaid unau byth. Wel, am ddweud. O'n i fydde fe'n hyfryd pethau ni gyd yn gallu dweud, ein bod ni yn nofio yn ei gariad fydde'n heneidiau ni am byth yn moliannu enw'r arglwydd Iesu Grist am yr hyn oll mae o wedi wneud ar ein rhannu. Wel, gadewch ni ganu Caro Rhif 24, mae hon yn hyfryd hefyd. Rhwng o'r mwyaf i ddiw y goruchaf, am roi fab a nwylaf yn blentyn i fair, i gymryd ein natur a'n dyled a'n dolir i'n gwared o'n gwewyr a'n i wair. Mae'n farddoniaeth hyfryd, mae'n eiriau ysblenydd, mae'r dôn yn hyfryd, felly rhoi ymdrech o'r mwyaf i rhoi'r moliant o'r mwyaf i'r arglwydd Iesu Grist. Felly, gadewch chi ni sefyll i ganu hon, 24. Wel, cyn i ni ganu'n carol olaf, a ga i'ch atgoffa chi ar ddiwedd y gwasanaeth, fe fydd na luniaeth drws nesaf yn y neuadd. Felly, mi'n croeso chi ymuno dyn ni. Allwch chi fynd trwy drws yn y blaen, a troi'r dde, neu mae yna ddrws yn y cefn, troi'r chwith. Ac felly, mae rhywle draw fyna. Felly, allwch chi dilyn pawb a croeso chi ymuno dyn ni pryd ni. Wel, neges byr cyn i ni ganu'r carol olaf. Yn aml iawn, mae'r negeseuon dwi'n sôn amdano yn sôn am ryw anhap yn digwydd ar wyliau, a ryw ddamwain neu rhywbeth neu gilydd. Ac o'n i'n eistedd lawr y meddwl, ac fe ddath rhywbeth nôl i fi wrth i fi ddarllen. Wel, dath ddim nôl i fi, oedd yn y llyfr, oedd yn had wedi pregethu ac y llyfr wedi cael ei greu o'r pregethau. Ac o'n i'n darllen i'r pobl ifanc yn ddiweddar ac ddim yn disgwyl gweld, a ddim yn cofio mai dyma ble oedd yr stori roddodd yn had.
Ac fe ddath yn ôl atgofion am y Nadolig, ac fi'n siŵr mae yna bentwr atgofion gan y mwyafrif o'n ni, pob un o'n ni fan hyn, o'n gwahanol Nadoligau sydd wedi bod, ac falle llawer mwyafrif yn hapus, ond wrth gwrs sy'n un ymwybodol iawn bod cyfnod y Nadolig gallu bod yn anodd i rai hefyd ddiwe, pan ych chi wedi colli anwyliaid, ac felly mae'n gallu bod yn anodd, ond hefyd mae'n atgofion melys yn does, ac fel plant, i ni'n cofio hanesion fel plant ac yn mynd nôl ac yn dychmygu. Ac yn aml iawn, ni'n trial ail creu nhw gyda'n plant ni, achos oedd nhw'n golygu gymaint i ni fel plant. Ac tybed faint o hanesion fel lli sy'n mynd trwy'n meddyliau ni heno yma. Wel, mae un o'r rheini y gen i fan hyn. Hanes mae'n nhad wedi'i rhoi, a fi na mwyafrif o'r rhai sydd yn dod i'r oedfa fan hyn, ar y sil wedi glywed y siwr o fod, falle, neu wedi ddarllen oedd yn nhad, o'n i yna pan nath y bregethau, ac defnyddio'r darlun yma amdana i fel plentyn. Ac ar ôl yr oedfa, dwi'n mynd gwybod faint o bobl dadd, oedd na ganodd ar ganodd y bobl yna, ac yn gofyn ai fi oedd y dihiryn bach oedd yn y stori, ac oedd rhaid fi gyfaddau mai fi oedd e. Yr hanes yw hyn, oedd yn nhad wedi bod yn weinidog yn y wlad yn Llanddewi Brefi ac wedi symud i Gaerdydd. Ac yn ôl pob sôn, os dwi wedi deall yn iawn, falle bod hwn yn anghywir, wrth ddod i Gaerdydd o'r wlad wedi penderfynu na fydda un o'r plant yn cael beic. Yn rhy beryglus. Nawr fel tad fy hun, a nawr fel tadcu fy hun, dwi'n gallu deall, dwi wedi treulio blynyddoedd yn seiclo yn y brifddinas yma yng Nghaerdydd, dwi'n deall beth oedd e'n mynd trwyddo. Achos yn gweld eich plant yn mynd mas ar gen beic, yn wedig yng Nghaerdydd, i chi'n meddwl dwi ddim yn saff. Ac os ych chi wedi bod yn y wlad, dwi'n dadle bod seiclo yn y wlad yn fwy peryglus, achos maen nhw'n gyrru gymaint yn gyflymach yn y wlad. Ond ta beth, na i ddim mynd i ddadle, nes i ddim dadle dylen ni, di dadle ni gyda'n ha, ta beth. Na i sôn am hwnna mewn munud. Ond mae'n rhaid cyn i fi cael yngeni hyd yn oed bod wedi penderfynu dim beic. Dim un o'r plant yn mynd i cael beic. Mae rhy beryglus yn y brifddinas yma. Ac felly o'n i'n meddwl, wel, wrth i fi dechrau cerdded, ac felly dechrau siarad, a cropian, cerdded, siarad, a felly mynd i'r ysgol a gweld plant eraill a beiciau, yn dweud, dwi yn dymuno cael beic. Dwi eisiau beic. Ni'n byw dros y lôn i barc. Mae yna barc dros y lôn. Does dim rhaid ni fynd yn bell i'r parc o'n i'n meddwl. Felly, mentres i dechrau dweud gai feic. Ac anwybyddu oedd y peth. Dwi'n credu siaradus i ar wal am 2-3 mlynedd, yn gofyn a gai feic. Ac wedyn ni dechreuais i dweud yn fwy aml ac yn fwy aml, a dweudais i oedd yn had, a fi'n credu roedd o gwmpas yr haf, achos chi'n paratoi'n gynnar fel plant, felly o'n i wedi darllen y cylchgronau i gyd a'r teganau, a'r holl beth o'n i eisiau, wneud rhestr hir, mis Awst, penblwydd mis Awst, ac felly falle gorffennaf yn dechrau meddwl, hint am y penblwydd ac hyd o'n fwy am y Dolig, felly o'n i'n dechrau paratoi nhw, dyma beth dwi eisiau, Nadolig, dwi eisiau beic. Felly o'n i'n mynd lan at yn had yn dweud, dyma rhagom bod chi'n dechrau poeni beth chi eisiau cael i fi Dolig, byswn ni'n hoffi'n fawr iawn cael beic. Ac anwybyddu to, yn gofyn to, ac yna beth wedi dweud, na, does neb yn cael beic. Dwi ddim yn cofio'r darman, dyma beth oedd y llyfr yn dweud, bod wedi addo ni gwersi gyrru pan o'n i'n 17. Sa'n siŵr beth oedd yn oedran ni, falle 8 neu 9? 17? Mod am blynyddoedd i ffwrdd. O'n i'n eisiau aros tan hynny, o'n i eisiau beic nawr. Ac felly, o'n i'n meddwl, wel, dyna ni, cariodd ymlaen, falle mis Medi'n dod, a dweud i, dyma beth licen ni cael yw beic. Ac oedd yn dechrau mynd yn flin da fi nawr, a dweud, os ddwedydd di'r gair beic eto, fe geidi, a na ddim gorffen y frawddeg, achos yn cael dweud y dyddiau yma, ond fyddi di mewn trwbl. Fyddi di mewn trwbl. Os wneud i ddweud y gair beic to, dyna fe. Byddai'n grac. So, nes i ddim dweud y gair beic to. Nes i gadael cwbl o ddyddiau fi'n heibio,
A dweud fe, nawr chi'n gwybod, dyma be bydd licen ni cael nadolig. Nawr, licen ni'r peth yna sydd a olwynion, a mae breaks, a'r un dwi eisiau, yw'r un ar handlebar sy'n mynd rown fel hyn, sy'n rasio. A dwi eisiau gallu cael gafel ar fyna, a dwi eisiau, wel, os do fe. Os wneud i ddisgrifio fe to, bydde di mewn trwbl. So, gydawes efo cwbl o ddydau, meddwl, mae rai fi aros tan bod e'n addas, bod e'n hwyliau da, ddim yn rhy brysur, ond yna'n anodd achos oedd y ffôn yn canu dydd a nos. Oedd ar y ffôn yn delio gyda pobl, siarad y pobl, helpu pobl, trwy'r gyda'r nos, neu allan yn nhw. Oedd e, trwy'r amser, reit, oedd neb di ffonio, oedd na dywelwch am eiliad bach, felly, nes i, byddes i beidio, felly fi beidio, dim nawr i'r amser, a ddim sôn am y to. So, meddyles i, dyma dyna'i lun beic. So ges i dan o bapur, a fe dores, dynes i llun beic. Doedd ddim yn un da iawn, dwi dal yn gallu tynnu llun beic, ond fe dynes i llun, a fe wthias efo dan drws i stafell. A fi'n credu oedd na un cam arall, fi'n credu nes i dorri'r dudalen mas o'r cilchgawn, cilch o gwmpas y beic coch o'n i moyn, a dyna fe. Dyna be dwi moyn. Nes i fe mlaen, yn gofyn yn fe, achos o'n i wir eisiau beic. Nawr, gai just dweud, yn amddiffyniad i fi, gyrres i'r beic na tan bod y siop trwsio wedi dweud does dim modd trwsio fe dim mwy. Mae'n rhy hen. A mae rhai aelodau staff yn un, cyn aelodau staff, siwr fod wedi gweld fi blynyddoedd yn ôl yn dod i'r ysgol bob dydd ar y beic na. Nawr, mae e nawr gen i, ond dim ond y ffram yn yr ardd yn y shed. Mae e dal dy fi. Dwi ddim eisiau cael gwared o fe. Un beic dwi wedi cael ers ni, a felly maen nhw'n para'n hir. Ond dyma be nath yn had, fe nath e ildio. Achos nes i fynd mlaen, o'n i wir eisiau fe. Nes i addo iddo fe, nes i torri'r addewid yma, nes i addo fe byddwn i ddim yn mynd ar y lôn, nes i addo fe na byddwn i, nes i seiclo rownd y parc heb dal ar yr handlebars, nes i'n dweud na iddo fe, ond nes i addo lot o beth iddo fe, a dwedes i, fyddai'n ofalus, fyddai'n mynd, o'n i am tua 2-3 mlynedd. Ond fe nath e ildio, a fe ath e fi i siop yn Gaerdydd, a fi'n cofio'r diwrnod, fi'n cofio'r dewis y beic. A brynodd e fe dod o adre, a roed e lawr yn y shed tan bore dolyg. O'n i mor gyffroes. Dwi dal yn gyffroes nawr, yn meddwl am y beth. Achos o'n i wir eisiau fe, a gadwes i fe, edrychus i ar ôl e, fe seicles fe bron bob dydd, a dwi wedi seiclo fe'r gwaith yn flynyddoedd, tan bod e wedi marw, y beic wedi mynd a ddim yn gallu trwsio, a ges i'n arall yn ei lefe. Mae e'n atgof hyfryd i gael beic. Gai ofyn cwestiwn. Os na rhywun yma heno yma, neu sy'n gwrando, sydd yn dymuno cael rhywbeth, neu yn ceisio rhywbeth mewn bywyd, a falle rhywbeth sy'n mynd rhoi pwrpas i chi ddim yn gwybod pam yn y byd i chi ar y ddeiar. A chi'n chwilio, mae rhaid bod na reswm. Dydyn ni ddim yn cael ein geni ac yna'n marw a dyna fe. Mae'n meddwl am hwnna. Mae'r fath greadigaeth i feddwl bod pobl yn gallu byw a marw a dyna fe, i chi wedi gorffen. Mae'r Beibl yn dweud, hwnna'n wir, mae'r Beibl yn dweud bod yr enaid yn byw am byth. A mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni bod Duw wedi'n creu ni i bwrpas. A fe nath e'n creu ni i bwrpas i fwynhau presenoldeb Duw ac i ogoneddu Duw yn ein bywydau ni. Ond oherwydd pechod, dydyn ni ddim yn gallu neud yna. Dydyn ni ddim yn gwybod pwy yw Duw. Ni'n ddall oherwydd pechod. A ni ddim yn gallu byw i'w ogoneddu fe. Mae prawf o hwnna'n cwmpas ni ac dwi'n ond edrych yn y drych sy'n rhaid ni wneud i weld bod hwnna'n wir. Ond oherwydd bod dyma pam i ni wedi cael ein creu, mae yna rhyw dwll tu fewn i'n calonau ni, ond oes, mae yna rhyw wacter. Mae yna rhywbeth sydd yn anfodlon. I ni ddim yn gwybod pam i ni yma. Ni'n trial llenwi'r wythnos gyda pob math o bethau, achos ni ddim yn gwybod pam ni yma. Ni'n trial bodloni'n hunan, ni'n trial chwilio am rhywbeth ni'n hapus, gwyliau, bwyd neis, mynd allan yn fwyd ar penwythnos, ni'n mynd o un peth i'r llall. Siaradau sydd ar rhywun yn ddiweddar ac o'n nhw mor gyffroes i fynd i weld rhyw sioe. Gofnon nhw fi sawl gwaith. Faint amser sydd am diwedd y dydd. A weles i'r person yma ar ôl a dwedes i, sut ath e? Sut ath beth? Sut ath beth?
Wel, y sioe. Oedd gymaint o gyffredin. O ie, oedd yn neis iawn, diolch. Ond cyn y sioe, oedd e'n bopeth. Mor gyffroes, methu aros yn diwedd y dydd i fynd i'r sioe, ond unwaith oedd wedi bod, oedd wedi mynd. Anghofio amdano fe. Ond nid dyna yw bywyd. I ni'n llenwi bob un dydd, bob un wythnos gyda rhywbeth, achos ni'n chwilio am y pwrpas, ond ni ddim yn gwybod beth yw'r pwrpas, a wedyn mae'r ofn y bedd yn dod, a ni eisiau meddwl am y bedd, achos mae'r ofn mor ofnadw i fynd o fyd amser i dragwyddoldeb. Mae'n anferth o beth, a mae'n erchill o beth. A'r rheswm mae'r gwacter yna yw achos ni ddim yn byw i'r pwrpas yn creu ni oherwydd pechod. Felly, ydych chi yn cydnabod bod chi'n chwilio am rhywbeth, ond chi ddim yn gwybod beth chi'n dymuno, chi ddim yn gwybod beth chi eisiau. Ond falle bod yna rhywun o'r diwedd wedi dod i weld, fi'n gwybod beth yw'r ateb, a mae'r Beibl wedi rhoi'r ateb. Mae dod at Grist, derbyn maddeuant pechodau, derbyn bywyd tragweddol, derbyn ffydd i gredu, derbyn heddwch a Duw, dyna'r ateb. A falle bod chi wedi clywed, mae dyna yw'r ateb. A bod chi wedi dechrau ceisio, dechrau breuddwydio am y beth, dechrau eisiau'r heddwch, fel o'n i eisiau'r beic, yn dechrau gofyn ac yn holi, ac falle bod yna rai, yn dechrau gofyn pam dath Iesu Grist i'r byd, beth oedd y pwrpas, a chi'n dechrau holi a chi eisiau gwybod yr atebion. Wel, ni wedi darllen ag yna, Matthew 1:21, a hi esgor ar fab a thi a elwi enw ef Iesu o blegyd, dyma pam dath e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Dyna pam dath Iesu Grist, i'n hachub ni o'n pechodau. Dyna'r addewid. Dyna'r beth i chi'n ceisio. Dyna, falle bod chi ddim yn gwybod, ond falle bod yna rhaid i dod o'r diwedd i feddwl, dwi eisiau gwybod fod Iesu Grist wedi maddef ym mhechod, a bod chi'n dechrau ceisio. Falle bod yna rai felly. Chi'n bod y daith nath Iesu Grist i gymryd i dalu'r pris, i roed hwn i ni. Yr rhodd i fi mwyaf ges i erioed oedd y beic coch. Oedd yn las erbyn y diwedd, nes i beintio fe'n las. Ond oedd e'n goch yn reiddiol, achos fy hoff liw yw coch. Ond cofio beth, yr rhodd fwyaf gwerthfawr yw Iesu Grist, a sicrwydd bod e'n achub yr enaid o golledigaeth i'r nefoedd. Dyna'r rhodd fwyaf gwerthfawr. Falle bod y rai yn dechrau ceisio hwnna yn y byd llawn anobaith, yn yr ofnau sydd bob dydd o'r bedd. Falle bod chi'n dechrau ceisio, chi'n bod, oedd e'n ffordd mor anodd, achos i wneud hwn, oedd rhaid o ddiw ar y ddear, roedd fe gadwodd e'r gyfraith yn llwyr, oedd e'n berffaith, mae'r Beibl yn profi ni bod e'n berffaith, ond oedd rhaid iddo fe, fel un perffaith, dim ond fe oedd yn gallu wneud hyn, fynd i'r groes. Ac ar y groes, nath Duw cosbi ei fab, hyn sydd yn gyfwerth a gosb tragwyddol i bob un sydd yn dod ato. Dim un person, mae yna i bob un, y miliynau, y biliynau o bobl sy'n dod at Grist. Mae hwnna'n gosb anferthol. Dyna'r pris talodd Iesu Grist. Ond y broblem yw, dw hwnna ddim yn eiddo i bawb. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. A nid oes y sicrwydd gan rai, nag oes ei fod wedi agor y ffordd i chi. Achos os chi ddim wedi dod at y groes, dyw e ddim yn eiddo i chi. Ac felly mae'r ofnau yma dal yn reol. Ond dyma'r gobaith i ni'n sôn amdano, y mae Iesu Grist wedi dod i agor y ffordd. Felly gai ofyn y cwestiwn yma, ydych chi wedi ceisio? Mae rhaid i chi geisio Iesu Grist. Ydych chi wedi galw arno fe am yr rhodd mwyaf gwerthfawr oll? Achos os chi ddim wedi gofyn iddo fe, fyddwch chi'n mynd i gael e. Dyna'r ffaith, dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Os chi ddim yn dod at Grist ac yn gofyn iddo fe am yr rhodd mwyaf gwerthfawr, newch chi ddim i gael e. Dwi'n gwybod fel ffaith, petawn ni ddim wedi gofyn a gofyn a gofyn a gofyn i fy nhad am feic, fyddwn ni ddim wedi cael un. Ond fe ges i, achos nes i ofyn a gofyn a gofyn a gofyn. Ydych chi wedi gofyn i Grist i faddau chi eich pechod? Ydych chi wedi gofyn iddo fe rhoi bywyd trygwyddol i chi? Achos fy hoff adnod yn y Beibl yw, o'r hwnna ddel ata fi, nis bwriaf efallan ddim. Be mae hwnna'n golygu yw hyn? Os ych chi'n gofyn i Iesu Grist i faddau chi'ch pechod, mae'n gorfod maddau eich pechod, achos mae wedi dweud, na i ddim troi neb i ffwrdd. Dyna'r addewid mae'r Beibl. A mae'r Beibl wedi dweud wrth ni, dwi Iesu Grist yn gallu dweud celwydd.
Felly, am a ddewyd, falle bod yna rai wedi bod yn ceisio, ond yn dweud os dim byd i digwydd, dwi wedi clywed hwnna'n cael ei ddweud. Ond dwi'n gwybod, fi'n cofio rhywun yn dweud hyn wrthai, dwi wedi dod a gofyn i Iesu Grist, a does dim byd i digwydd, a dwedes i wrtho fe, dwedes i hyn, ti ddim wedi dod at Grist. Mae hwnna'n dweud, sut ti'n gwybod? Dwi'n gwybod. Achos mae'r Beibl yn dweud, os ych chi'n dod at Grist, mae yn maddau. Mae yn rhoi bywyd trygwyddol i chi. Achos mae di addo. Mae'n llawn cariad, mae'n llawn trigaredd. A dwedes i hyn, ti ddim wedi dod yn dyheu amdano fe'n unig. Oedd yn had yn gwybod fy mod i eisiau beic. O dim cwestiwn o'r peth, o dod dim cwestiwn. O'n i'n breuddwydio am feics. O'n i'n tynnu lluniau beics. Oedd e dydalennau'r cylchgrawn wedi rwygo bron iawn, achos o'n i'n troi drosodd bob dydd. O'n nhw'n gweld fi wrthi, o'n i'n mynd i bob siop, o'n i'n mynd i dre, o'n i'n mynd i bob siop, o'n i'n edrych ar bob un beic. O'n i'n dyheu am feic. O'n i'n torri'n nghalon bod yn dweud na. O'n i'n tristhau meddwl bod yn dweud, ti ddim yn mynd i gael un byth, achos mae'n rhy beryglus. O'n i'n meddwl, dwi eisiau beic, o'n i wir eisiau beic. A math yna beth yw hyn. Os ych chi wir yn dod yn teimlo rhaid i fi cael Crist, rhaid i fi gael maddeuant, yna be mae'n dweud yw, pan ych chi'n dod felly, fyddai ddim yn troi neb i ffwrdd. Pawb a ddaw fel yna, fyddai ddim yn troi ffwrdd. A fi'n credu pan dwedes i hwn, sylweddolod, dwi ddim wedi dod fel yna. Dwi wedi bod eisiau'r byd a peth eraill. Dwi ddim wedi bod yn ceisio Crist felly. Ond chi'n gwybod be, pan chi'n sylweddoli mae Crist yw'ch unig obaith am y nefoedd, yna mae'r dyheuad yn dod. Falle i rai maen nhw'n galw am yn ateb yn sydd. I eraill mae'n dweud, wel, gen i weld os ych chi wir yn ceisio. A fel o'n i'n gofyn. Ond chyfo beth, un peth i'n sicr, pan mae'r eiliad yn dod, pan ych chi'n dangos bod chi'n dyheu amdano fe, mae'n ateb yn sydd. Mae'n ateb yn sydd. Un o fy hoff adnodau eraill yw yn Eseia, ceisiwch yr arglwydd, Eseia 55 adnod 6, dwi'n credu, ceisiwch yr arglwydd, tra galler ei gael, gelwch arno, tra fyddo yn agos. Galwch arno tra fyddo yn agos. Be mae'n dweud fyna yw hyn? Mae yna adeg i'w geisio fe pan ych chi'n teimlo'r pwysau pechod ac ofnau'r bedd. Chi'n teimlo i agos atrwydd, ceisiwch e galwch arno. Mae wedi addo. Am addewidion sydd yn ei air. Pan i ni'n ceisio fe yn holl nerth, peidiwch a rhoi'r ffidil yn y to. Peidio ceisio. Peidiwch a oedi yn y pethau yma. Peidiwch a penderfynu does dim pwrpas, dyfal barhewch. Fe ddaw yr arglwydd. Fe roedd a roddion o'r mwyaf i chi. Fe fydd yn rhoi y roddion mwyaf i chi. Does dim rhodd gwell i'w gael na hwn. Yr hyn i chi wedi geisio a'i ffledio amdano. O'n i mor gyffroes. Un o bore di Nadolig, o'n i'n gwybod o'n i yn y siop yn prynu fe gyda'n nhad. Ond llai'n dweud chi pa mor gyffroes o le. Achos o'n i'n meddwl falle bydd wedi newid i feddwl e. A fi'n mynd â fe'n ôl y siop. Falle di sylweddoli pa mor beryglus o le. Ond pan weles i fe bore Dolig, o'n i mor hapus. A dyna beth i dod yn Gristion. Pan ych chi'n ceisio, pan ych chi'n teimlo'r eogrwydd eich pechod. Mae Pantycelyn yn disgrifio fe eogrwydd fel mynyddoedd byd. Pan ych chi wedi sylweddoli bod chi wedi pechu yn erbyn Duw. Ond bod Iesu Grist wedi maddau eich pechod. Dewch ato. Achos mae wedi addo. Pawb a ddaw ato fe na fydd yn troi yr un enaid i ffwrdd. Felly, os yw'r presenoldeb yr arglwydd yn agos, ac i chi yn ceisio, wel dyma'r adnod i chi, ceisiwch yr arglwydd, tra y galler ei gael ef, galwch arno, tra fyddo yn agos. Wel, gadewch i ni orffen trwy ganu Carol rhif 15, ni'n canu hon ar ddiwedd bob un o'n gwasanaethau arbennig yma Nghapel y Rhath, ac mae'r geiriau yn y bennill olaf yw'r rhai sydd yn fy nharo i bob tro. Canu wnair angylion, canwn ninnau nawr, seinied telyn calon, glod i'w gariad mawr. A darn yma, Iesu bendigedig. Does dim gair arall i ddisgrifio'r arglwydd Iesu Grist. Iddo fod yn fodlon dod i fyd fel hon. I fyd fydda ni chwipio fe, yn ei boenydio fe, yn ei groesoelio fe, yn ei ladde, ond roedd yn fodlon i'w dad i gosbi fe yn ein lle ni.
Does dim gair arall. Ond i'r Cristion, i'r un sydd wedi derbyn maddeuant, fe fydd yn gallu canu hwnna Iesu bendigedig, fyddo pwnc ein can, fore dydd Nadolig yn ei eglwys lan. Wel, gadewch ni sefyll i orffen trwy ganu Carol Rhif 15 heddiw llawen ychwn na foed neb yn drist. A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.